Akhudiba yutsürüti apüm yang akünyang Christmas salam hi müchire. Ihsanü Khrista jingjingnü yingyachode kyonü, Abüdongba Jisu Khrista ihsa yang chünye suro jünü lile. Ihnü bekhyah kihkya kyonü ihsa te Khrista ihsa yang yusi atsa hiroba nengdang, akünyang alongpi ihsa kukhi la hirochehba hi nengdang, ihnü bekhyah kihkya kyonü Abüdongba yu changtanyere. Yusi atsa Luk 2 ko 10, ko 11, 11 hütsüla ihsa te Tsingrangba yunü ita yonü lile. Ta ninglang riwürü tsünü arüh te yocho, tüdrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore. Khüinü nyitsarü atümung khyang akünyang amüla hirojünung. Chünye David yangdila nührü kangchehjüba Abüdongba Khrista tsü suroko. Ihsa yang Abüdongba Jisu Khrista tsü David yangdilanü azikehrü sanyarü Jisu monoti lang papa la langnürütinü choyochode kyonü Abüdongba Khrista tsü ihsa yang chünye suro jünü lile. Ko abi kunü yusi atsa, ko akünyang alongpi ihsa kukhi ihsa lithro la chünye hirojünü lile. Hi khütoi akünyangnung, hi khütoi alongyapnung ko hi ihsa nengdang khütoi amüwanung yutsürüti abi roba kunü ihsa kukhi akang lithro la amülichi, asikangchi ko alongpi tsü ihsanü nguchoba ihsa kukhi la hütsü ade dikehnü lile. Ihsanü khütang longpi künyangnü khingying yingyachode kyonü, mahkhang azikehrü Isaiah, mahkhang langnürü papatinü choyochode kyonü, ihsanü rungnümnü yingyachoba. Mahkhang ihsanü Abüdongba Jisu Khrista ihsa lithro kukhi la, ihsanü khütangnü, mahkhang khingyingnü yingyachode kyonü, Khrista ihsa yang chünye suro jünü lile. Ko hütsü tsü ihsa thsachonü mah, ihsa si thsachonü mah, ta abi yo amüi achomang tsü ihsa te khürü tirü licho kunü, Khrista ihsa yang suro jünü lile. Abi roba, abi suroba, abi ihsa yang chünyang roba hi kunü, ihsa alimih la liba nyitsarü apüm sürünü abi chah yutsinü liro, hiri apüm tsü amüwa la, akhümcho la, ko akangcheh la, kukhi akang tsü lisohnungba Khrista tsü suronü lile. Abi tsü akhunga khüdu, tanyesüla yangthsarü michah yangthsarü. Mahkhang langnürü michah langnürü atsa khüdu, abi kunü tsethsanü, lunglüm khüdinü, aikya kangnü, tachi khüdinü, abinü yangthsa thsanungba. Ko lede müchangkanü abi ihsa michah yangthsa thsanungba. Hiba akhunga Jisu Khrista tsü ihsa khyang suro jünü lile. David yangdilanü akhunga khüdu suronung ko hütsü ihsa yangthsarü thsanungba tsü yutsürüti ihsa yang suro jünü lile. Hütsüko ihsanü künyangnü Khrista tsü khyüchonung. Mahkhang Khrista tsü ihsanü künyangnü khyüchoko konü alongdi amüla lile. Khrista ihsa hiba limih yang roba tsü tu nengdang mah, ta Khrista-nü ihsa akang tsü khümchonü, mahkhang Abüdongba-nü ihsa tsü khürü müichonü. Yusi atsa Johan 3:16 la yochori ihsa. Abüdongba-nü ihsa khürü müichonü, Khrista tsü ihsa yang chünyang suro jünü lile. Hiba Khrista hi tsü amütsingcheh Mary ko Joseph anyüh kunü ihsa yang suro jünü liba tsü chünyang ihsa yang suro jünü lile. Hi khütoi akünyangnung, hi khütoi amüwanung ihsa nengdang. Hiba Khrista suroba, hiba Khrista yo birthday hi suroba nyümong hi ihsa nengdang khütang amülichiba nyümong. Nü yo suroba nyümong, mahkhang ih suroba nyümong, ihsa yo birthday hi mungba hila, ihsa tsiperüba du mah tu ajungcho mühle. Ihsa mükhungnü, mahkhang shibülungnü yangtsuba, hütsü mahkhang ihsa tu ajungcho mühle. Ta Khrista suroba nyümong, hiba nyümong hila, abi birthday ihsa mungba hila, ihsa khyang akangcheh ko akang jünungba Khrista tsü chünyang suronü lile. Ko hütsü tsü lede müchangkaba khala abi kunü ihsa khyang akang tsü jünungba Khrista tsü ihsa yang ronü lile. Khütoi hi akünyangnung. Abinü ihsa khyang khütang mülang tsü mükhichiba khanü mülang pehjünü ihsa tsü amünyirü akang khüdu thsanyesüla abi kunü ihsa khyang akang jünungba, akangcheh jünungba, ko alongdi jünungba tsü Khrista ihsa yang müto künyang suronü lile. Hi khütoi akünyangnung, khüdunü khüdu ihsa Khrista-nü mülang pehjüchori tsü, mülang pehjütanü ihsa kukhi la, ihsa akang la, ihsa amülung la tsü, ihsanü atsüta Khrista tsü surosohnung. Ihsa yang künyang Khrista surojünü liba yangthsaba ihsa langnürü atsa hi. Abi khode suronü licho, abi akhunga khüdu thsanü licho. Tanyesüla nyüchüro langnü amüdhe müdherü asangnü hon müchichi aham lichi tuchi hironü abi mübüchoba. Tunüo abi konü ihsa yang yusi atsa ko akünyang ihsa yang hirojücho. Hütsü khunü langnürü atsa hiba Khrista ihsa yang surojünü liba, akangcheh Tsingrang, müchangkaba Tsingrang, ihsa yang Khrista jünü liba, ihsa khyang amükangnü jünü liba hi tsü, müchangkaba Tsingrang hi tsü, lede ihsa kukhi la linungba. Mahkhangnü langnürütinü, sanyarütinü, monotinü, azikehrü papa papatinü, choyocheh tu kyonü, künyang Khrista tsü ihsa yang surojüko. Hiri apüm tsü Abüdongba tsarüchonü, Abüdongba khürü ihsa müirüchonü, Khrista tsü suronü lile. Hiba Khrista ihsa yangthsarü hi abi suronungba jaka room mütang mülichoe. Ta misükula ihsa nengdang surojüchoe. Ko hütsü abi aikya kangnü ihsa yang akangcheh jünungba, akang jünungba, müchangkaba akang ihsa kukhi la lisohnungba, Khrista künyang ihsa nengdang misükula suronü lile. Yutsirü atsati rong ihsanü hiba Khrista, hiba akhunga, hiba yangthsaba, müchangkaba yangthsaba Khrista hi ihsanü kheh khüdu, lümlong khüdu, ihsa yudsi khüdu thsaba Khrista tsü khyüchonung. Abüdongba yula yochore tütrah, tunüo Abüdongba Jisu Khrista konü ihsa yang yusi atsa hironü lile. Khai nyitsarü atümung khyang akünyang alongpi ko amüwanung ihsa yang hirojünü lile. Chünye David yangdilanü Khrista tsü alimih apüm yang amüwa hirojünü lile. Hiri apüm ihsanü piba Khrista anyübi müro dashi ihsanü mütozah Abüdongba nengsenü abinü ihsa khyang hiroh-i amüi ngusohba hi kyonü ihsanü abi chingjingnü yingyanung. Ko aronung kang hiba nyümong Khrista suroba tsüti hila ihsanü mungnü künyangnü chehchonü mükhede ihsa apüm amüwala akhümchola ihsa akang tsü lisohnung, ihsa kukhi, ihsa lithro tsü lisohnung konü hiba Tsingrangba yu akhi kya konü yutsirüti te chomüchire. Tsingrangba-nü müwajüng.